Shalom, oras. Dihita damang dainang na nalonga di bagasan Kristo Jesus. Martang yang mahita, majalo panguripet tu debata pasadorat martang kita. Debata nami debata ni hatuaw di bagasan pangulun ng haporsan nami. Rodohan marsoba mangido pangurupion, jala mangido pasu-pasu. Talumobi nanang manangin hatap pami dia pada partikiano. Ajari hami. Suang songoni na posong. Pargagui asanggia sa luhut. Hata na haluar sa pamangadi na posomon. Marujahan tulong moniroham. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tudupamu. Amin. Damang dainang nenalongan di bagasan Kristus Yesus. Ata ni debata nagabe parsejarata songon patugun haporsyota di bagasan partikianon ima di minggu judika dia maisen buku Heber bidu 5 mamuka maisen naik 5 masuk tuai 10 taparate-ate humma ummahata ni debata lasongonido ng Kristus. Dan ibana mangeton sahala situan ni malim tu dirina. Dibatado na madok dibana. Anakku doho sadario doho hutubuhon. Songonido nai dinaasi. Malim dohoro di sering liling na. Mangeton horong ni si Melkisedek. Taga jolma ibana dipilih do akka pangiduan na do elek-elek na mardongan angguk bolon do ilu-ilu tunatuk palon ibana sian hamatia jadi ditangnya do ibana gabi malua sian hatahutoni atik pe anak ibana diguru do pangaloyon marhite sian na tinaon nai jaladung ripas gabe siorhon haluaon salengleng na do ibana di sude na mangalo ibana di gor debatado ibana si tua ni mali manghiton horong ni si Melkisedek ido pajahon huria nenalonga di bagasan Kristus Yesus ojahan na saat tuhita di bagasan partikienon didokon Kristus dobona ni haluaon. Damang dainang gudang do akka pangajarion na pinasahak ni akka ugamo songod dia do sa sitong na asa madapot haluaw di bagasan akka parnguluon ng akka parugamya. Adong madokon ikon mabain akka silo nadinggan mana ima pahala adong madokon ikon ima burjudok lena asik alai anggohata ni debata na sahat hita dia pala partikianon songo dia di patota tu hita marhite-hite buku ni hala Heber na madokon ia Kristusido gabi bona ni hanguluan. Buasa pola didokon Kristus gabi bona ni hanguluan. On naing pabotohon pahoton jala mangalit akka pangutusiot tuhita. Ia dipilih jala diparanakod debata Yesus Kristus. Jala dipilihon Yesus Kristus. Mate dihaw pinorsilang asa madapot haluaw do salut akka jolma na porseya. Huria nanolonga di bagasan Kristus Yesus. Molo tapayut ihut na sinurat ni buku Heberon talumobi ma jamita nasahat tuhita dia pala partikianon jelas disan ima dipatota
ima ia Jesus situa ni malim. Songon dia do ima malim. Songon dia do situa ni malim. Anggo tajaha dia ke buku pada narobi. Sahala situa ni malim. Didokot jala dipilih do. Sianaka horong ni Lewi. Manang horong ni si Harun. Jala somalna. Ulau dia ke malim. Di bagasan ima parugamau ni halak Yahudi. Ima pasahaton akka pilia si tutungon. Tua dupan ni dibata. Jaladang sude. Namar guar horong sian malim. Nabui jalana tau. Pasahaton akka pilia si tutungon ni bangso. Holan ima si tua ni malim sa bindo. Nabui pasahaton. Hanya malim agung. Kepala malim. Kepala molo di bahasa Indonesia didokon imam. Hanya kepala imam yang sudah dipilih dan sudah ditentukan. Hanya dialah yang menjadi dilayakkan untuk memberikan persembahan bakaran. Dan ngadong buina asik. Jadi dang bui marlomolo. Alai di bagasan ojahan nasahat tuita manang turpu jamita nasahat tuita. Takas do disa didokon. Ia Jesus gabe ima situa ni malim do di bahit debata. Na di paranakon debata. Jala didokon. Ima Jesus gabe ima situa ni malim. Sian horong di si Melkisedek. Dang didokon horong ni Lewi. Puasa. Si Melkisedek. Anggota parwahan ima di padan narobi. Sahala situa ni malim. Jala hamalimon na manotong di bagasan ima dirina. Jala hamalimon na dipilih di bata. Hamalimon na saliling nililing na. Ido ubahin na didokot iya Jesus gabe ima situa ni malim san horong ni si Melkisedek. Lapatan na songon dia. Lapatan na hamalimon ni Jesus manotong saliling nililing na. Hamalimon na patudun akka waso. Hamalimon na patudun akka lomoni roha ni dibata. Huria nenolongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite hita turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikianon. Takas do ima di patota manang di patorang tuhita. Ia hamalimon ni Jesus. Marasing do. Sianaka hamalimon ni horong niaka Lewi. Manang hamalimon na adong di akka ruh ni akka hajawdi. Molo malim na adong ima di horong ni Lewi. Do di halak Yahudi. Holang pasahaton akka pilia di jolma. Alak mo Jesus daw. Diri na sa diri do. Di patupa ibana di pilihon ibana. Gabi pilihan tu debata. Manguras salut dosa niyak ka jolma. Dung ima dipilih Jesus Kristus dirina. Gabi pilihan hasesan di dosa tu debata. Marhite-hite na diparsilakon ibana dihaw pinarsilang. Dan pola porlube saluh jolma mabahin akka pilih situtungon. Laho majalo akka sesan di dosa tu debata. Sahali do ima jolmai mardosa. Jala ala di dosa ni si Adam do. Gabe manginona tu selalu akka jolma nadong di portilio. Suang songoni do Jesus Kristus.
Sahali do panobosion na pinatupan ni Yesus Kristus, dipeleon ibana dirina. Jala ala nang dipeleon ibana dirina. Gabi ima pelian hasesan ni dosa. Gabi tamama hita jolma maju di bata madokon di batakku doho manang ya aba ya bapa. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan ayat papituhon diturpuk jamita nasa tuhita di apala partikianon takas idokon taga jolma ibana dipilih do akka pangiduan na do elek-elek mardongan angguk bulon do ilu-ilu tunatuk palon ibana sian hamatean. Jadi ditangir do ibana gabe maluas yan hatahutoni. Jadi dipatorang songo dia Yesus Kristus mamelehon mangodihon dung dipilihon ibana dirina gabe diodihon ibana ma akajol mai gabe majalo haluaon nasa liling nililing. Ado nanang ima siya porsionota siyan hata ni dibata dia pala partikyanon didokon Kristus do bona ni halwa na perjulu sehali nekon siya porsionota ikon hola maka porsay Yesus Kristus do hita di bagasan parmulota Kristus do bona ni halwa. Dang adong ima akka parbinotoan. Dang adong akka pabahenan. Dang adong akka nabuhi paluaho julmai Yesus Kristus. Jadi suatu adong dihita marpikir buhita paluaho dirita. Suatu adong kita marpikir buhita manglalomo ni rohata asa majalo haluasya debata. Holang Yesus Kristus do ima bona nialuaw di bagasan parmulota. Marhite-hite aha. Marhite-hite na olo ibana mamileo dirina. Mangurasi salut akka hadosot. Napaduahon siyan hata ni dibata nanang siya porsenota di apala partikyanon. Songod dia hita maka porsyai di bagasan hanglutan na didokon dia pawaluhon. Ayatik pe anak ibana di guru do pangloyon marhite siya natinonay. Di guruhon ada ketaatan. Dia taat di dalam penderitaan itu. Yesus Kristus gabibuna ni halwa dihita. Salu nai budulaw ibana alana adong do pangloyon di ibana. Mangoloy di bata, mangoloy damang. Ima di bagasan hauduhok imana mangoloy saluhna. Marhite-hite pangoloyon di ibana do mameliho dirina. Gabi dapot hangoluan salu jolma na porsea. Namangiyot tamang dainang di bagasan Kristus Yesus. Dia pasyahon di dokodo jaladung ripas gabe siorhon haluaon saling liling na do ibana disude na mangoloy ibana. Adong ima haimbaruon na pinatupan ni Yesus Kristus. Anggo akka malim na adong ima di horong Yahudi. Jalasen horong ni ima akka Lewi. Somalna nasida pasahaton akka pilih si tutungo isarana songono mono sonari ang merdosa Roma ima tumalim madokot ima tumalim upasaha maka pilih si tutungo jala hudok ko maok ku patupak kadosa pangidoh maom mapiliak ku majalo ima hasesan di dosa tu di bata di patupa ima malim may
Jela akapelia si tutungon na dipatupa halak maling. Majalo hasesani dosa niya kabangso di hati hai. Berulang-ulang. Berulang-ulang. So nari marsugo do kalian asik. Alai. Na pinatupan ni Jesus Kristus sedang songon ibe. Didokon dia siya tung masetakas duhita. Saliling-nililing na. Sahalido dipilihot dirina. Asa madapot haluaon salu jon mana porsia tu iban. Tapatan na songod dia. Pamilihon na pinatupan ni Jesus sahali marite-hite na dipersilakon ibana dia pinorsilang. Berlaku doi saliling-nililing na. Dakulang sonari. Dakulang marsugo. Alit saliling-nililing na. Jadi nang pola perlu be ima berulang-ulang. Majalo hasisan ni dosa. Sahali do dipatupa Yesus Kristus. Tobusan manesa sudah dosa di jolma. Jala marhite-hite na dipilon ibana dirina. Gabi manotong do haluau ni. Di jalo selalu aka jolma na porsia. Alai. Damang day nang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Juk do hita. Lari. Manang madaw. Sian haluaon nang tajalo hiya gabi haluar hita. Buasa midok kosongoni akahagiot niya kaperdagingon na taulah di bagasan parmoluon. Mabaik kita na harus na hita gabi partohap di haluaon na pinatupan ni Jesus Kristus gabi ng partohap kita. Isarana songon dia. Isarana adong maima sada cerita. Adong maima sahalak ima padita. Padita ibana jala tumas etakasdo ditadda humaliang na ibana sahalak na burjo. Narajin martangiang narajin akapelayan do kalana asik. Jala molopola marjamita paditahon berapi-api do saya makan. Jala sudia ka julma di hati hai porsia ngapasti masuk surga paditahon. Ali di sadetiki mengulima paditahon. Tu sada anak buru namora anak buru nauli baga ima karijuna uliru pana akaparpangkat akai boto ni anak buru jala na tua-tua na pe pararta alai anak buruon dan porsia ima tu debata malang sian horong ni halak ima agamo na asik halak malin terbalik ala ni cinta ni padi tahun tu anak buruon pola ma ima ditinggal hon hak Kristino mati ma ima pendek carita mati ma padi tahun masuk memana tu penghuman di Banua Gijang pajuk pangmaimana dohot ima ruasna naiha naimana mekubur tori jalan ruas nom maimana bah selamat amang pandita. Jadi dijoi maka penghumi mak hubar tu akan nulana dijoi ma perjulu ruas nom siano masuk tu surga baru dijoi ma pandita siano masuk tu naroko torima disukunima mantan di ruas pandita puasa ima padita namyang nang masuk tu surga habro takang da padita do ibana ali ahmay dokot ima suruh-suruani padita do imana waktu makubur ala di pudian ni hari ibana dan ho haporsion na maka porsiai Yesus Kristus ditinggal do haporsion lapatan na damang day nang nanolonga di bagasan Yesus Kristus Juk do hita somoni.
Jujud do ima sonari dia tong jol mahita marpangalaw songo padita burju ima toman format di bagasan parmulut bahkan sopar alai olan alani saotik da tinggal ima kaporsya maka por Yesus Kristus sata etong do duk ima tajalo Yesus Kristus nunga boy langsung nari hape na diigil ni debatadong di palu Yesus Kristus sita marhiti-hiti hamalingon na pinatupad ibana. Marhiti-hiti na dipilihan ibana dirina. Na diigil ni debata ikon adong duha setia sampai mati. Songo Yesus Kristus setia do ibana makaholongi sudi jolma. Aleni sotuk adong pagasan pamikirot. Molo nunga ima makaporsay Yesus Kristus sabuna. Molo nunga dibek kamuna Kristus gabi buhuna ni haluaw di bagasan parlemuna. Manotong mahamuna maka prosek. Asa buha, asa gabi partohak pamuna dialun na sorasuda. Kristus do malin. Siyan horong di si Melkisedek. Lapatan na Kristus do malin. Ro di saliling nilileng na. Dako langsung nari saliling nilileng na. Dipeleo Yesus Kristus bedirina asa gabe partohak dojol mana porsea di bagasan harajao na sorasuda nekon jalo on di selalu akajol mana porsea damang dainang nenolong di bagasan Kristus Yesus sekarang tasukum maju mana ima tu dirita ngabuha porsiota mungkin sonari hamuna martangiang manangin hata ni dibata. Alai tokin nai hamuna mangulan akan asonadika. Gebejol mana porsi do hamuna. Mola songoni pangalah hamuna. Daw. Alai anggo imajol mana porsi kita di bagasan parnglota. Anggo nang taban Kristus gebebona ni haluaw di bagasan parnglota. Ikon sarupa mapamujot tado pangalahot. Dakko lang ima sesaat alai saliling nililig na. Amen. Martanya kita. Muliate Tuhan di bagasan partikyano donon nami tu. Disude dengan ibasam na totong dipatupaho Tuhan. Ho do tutusi Tuhan ni malim nang mamilihod diri asa gabi maluahan. Muliate Tuhan. Ajari mahami patupan haluan nami di bagasan permenun nami si ganupare. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan Yesus mamasu-masu kita. Salut.